w'Imana abane namwe. Kaze muri kino kiganiro ikiyago c'inama nshingamateka mutegurirwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru n'ubuvugizi mu biro vya nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka. Muri kino kiganiro turabagira ku muriri kubijanye n'ibikorwa vyaranguwe n'inama nshingamateka mu ndwi irangiza isasa risanzwe rya Kigarama bijanye no kugenzura ibikorwa vya leta, aho umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu CNDH washikirije inama nshingamateka ivyo waranguye, nayo umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano arishura ku bibazo by'abashingamateka bijanye n'icegeranyo cakozwe na sentare yubahiriza amatungo ya leta kijanye n'ibikorwa vyaranguwe n'ubushikiranganji arongoye, hamwe n'ingene bwakoresheje uburyo bwahawe mu kiringo cyo mu mwaka w'ibihumbi 2021 ushira uw'ibihumbi 2022 hamwe n'umwaka w'ibihumbi 2002 ushira uw'ibihumbi 2023. Turagaruka kandi ku vyaranguwe n'abagize ibiro vy'inama nshingamateka aho bagendeye abenegihugu mu ntara za Kirundo na Kayanza, bifatanya nabo mu bikorwa vy'iterambere rusangi no mu nama zo kwirimbura aho bagejeje ikivi mu mwaka w'ibihumbi 2023 naho bariko baraja. Nkaba nongeye kubaha ikaze. Ibihumbi 13,565 nico gitigiri c'abanyororo bari mu mabohero 11 aharugwa mu gihugu c'u Burundi gushika kuwa 31 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2023, mu gihe yarategekanijwe kwakira abanyororo ibihumbi 4,294. Muri bo ibihumbi 6,794 barakatiwe umunyororo, abandi nabo ibihumbi 6,771 baracaburanishwa. Ivyo nivyashikirijwe na Sixte Vinyini Muraba arongoye umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu CNDH ku munsi wa mbere igenekerezo rya 19 Ruhuhuma umwaka w'ibihumbi 2024, igihe yari karashikiriza imbere y'inama nshingamateka icegeranyo c'ivyaranguwe n'uwo mugwi mu mwaka w'ibihumbi 2023. Yarongeye ati mu mabohero amwe nka Muramvya, Mpimba, Gitega na Ngozi abafungiweyo barenga inshuro zitatu ibitigiri bitegekanijwe. Ivyo rero ngo bigatuma uburyo bafungwamwo bugenda burunyuka. Nkuko twabivuze ku bitigiri ibihumbi 4,294 by'abanyororo bategekanijwe kwakirwa, ayo mabohero yose uko ari 11 gushika kwa 31 Kigarama yarafise abantu ibihumbi 13,565. Muri bo ibihumbi 6,794 barakatiwe umunyororo, abandi ibihumbi 6,771 baracaburanishwa, no kuvuga ibice 316 birenga ku gatoyi, tudasizemwo abana bari kumwe na banyina babo bafunzwe. Mu mabohero amwe nka Muramvya, Mpimba, Gitega na Ngozi abafungiweyo barenga inshuro zitatu ku bitigiri bitegekanijwe. Ingendo rero umugwi CNDH wagize mu busho butandukanye zatumye abafungwa bagera ku 1,327 b'abagabo barekugwa, hamwe n'abakenyezi 147. Benshi muri bo barabagirwa n'ivyaha bito bito, hamwe n'abari bafunzwe bidaciye mu mategeko. Umugwi CNDH wararanguye n'ibindi vyinshi bijanye no gukingira no guharanira agateka kazina muntu, uguteza imbere agateka kazina muntu no guhanura inzego za leta mu bijanye n'agateka kazina muntu. Umugwi ukaba warihweje ingene ibisata vya politiki, ubutunzi, umutekano hamwe n'imibano vyifashe mu gihugu. Kumburano zishika 604 zakiriwe n'uwo mugwi, izingana n'437 zaratorewe inyishu, no kuvuga ku rugero rw'ibice 57%.
izindi ziri ku rugero rw'ibice 42 kw'ijana ziracariko zirigwa kuko ibirego bimwe bimwe usanga bigoye gutorera inyishu vyihuta bigasaba ko hakorwa amatohoza. Ati rero ivyaranguwe n'umugwi CNDH vyabaye vyiza muri rusangi, bikaba mbere vyanatumye Uburundi buronka iteka ryo kwizegwa mu gushigwa mu nama ya ONU ijejwe agateka kazina muntu kw'isi. Ikibazo cagiye kiragaruka cane muri banyakubahwa abashinga amateka kijanye n'ibitigiri vy'umurengera vy'abafungwa, aho babona ko hategerezwa kugira igikorwa kugira bigabanuke cane. Ati abantu mu mabohero ni benshi, mukavuga muti kumbure bagiye bashiramwo bimwe bijanye ibikorwa vy'inguvu, ati kumbure abanyororo bogabanuka, ariko je mbona ko iyo ni nzira imwe mugabo idakora ku mpamvu yo ituma abanyororo baba benshi. Ico kintu cotuma abafungwa baba bake co bikihe? Uwurongoye umugwi CNDH ati igihambaye gikuru nukubahiriza amategeko. Ubwa mbere kugira ibitigiri bigabanuke nuko abantu bubahiriza itegeko, kuko uko bigenda kose abantu babandanije bakora ivyaha ku murindi munini, itegeko barihonyanga, ibitigiri bizoguma biduga naho twogerageza. Muri ya ntumbero nyene yo kugenzura ibikorwa vya leta, muri iyo ndwi nyene ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 21 Ruhuhuma uyu mwaka, inama nshinga amateka yarashashe aho umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano Martin Teretse yari yatumiwe kwishura ku bibazo by'abashinga amateka bijanye n'icegeranyo cakozwe na sentare ijejwe kugenzura amatungo ya leta cerekeye ibikorwa vyaranguwe n'ubushikiranganje arongoye hamwe n'ingene bwakoresheje uburyo bwahawe na leta mu kiringo cyo mu mwaka w'2021 ushira w'2022 hamwe n'umwaka w'2022 ushira w'2023. Ikibonekeje muri ico cegeranyo nuko amafaranga yari yahawe ubwo bushikiranganje mu vyerekeye imigambi yo gufasha bene gihugu mu iterambere, ivyo bita investissement, yakoreshejwe ku rugero ruto kuko ari ku bice 66 kw'ijana. Abashinga amateka bakaba barabajije igituma vyagenze uko. Umushikiranganje yabasiguriye ko ku mafaranga ubushikiranganje bwari bwahawe hari ayaciye aja gufasha mu bundi bushikiranganje mu bijanye n'ivy'indero, uburimyi n'ubworozi hamwe n'ubutungane. Kuri iki kibazo cyuko twakoreje ibice 66 n'ibice kwijana ku mafaranga kwa twahawe, twatanze inyishu turavuga ko mu bisanzwe hari byo twategereje gukora kandi twarabikoze, mugabo bivanye n'ukungene bikorwa bimeze. Twe twahawe miliyaridi 94 n'imiliyoni 65 n'ibihumbi 605 n'amafaranga 98. Kuri ayo mafaranga rero hariho miliyaridi 32 n'imiliyoni 748 ibihumbi 999 n'amafaranga 350 yarungikiwe ubushikiranganje bujejwe uburimyi n'ubworozi bidukikije, ayandi yarungikirwa ubushikiranganje bw'indero, ayandi yarungikirwa ubushikiranganje bujejwe ubutungane n'ikigo ANACOP kugira ivy'igihugu bitungane. Ku kibazo cabajijwe kijanye nuko bamwe bahora bakorera imiduga mu mabarabara yo muri zone Buyenzi bakuweho hanyuma bakabura iyo baja, umushikiranganje ati bahakuwe hanini mu gukingira ayo mabarabara kugira ntiyononekare kuko atari yabo bantu gusa ahubwo araya rusangi. Nayo kubijanye niyo bazoca baja gukorera,
ati biriko birigwa neza uko vyotunganywa. Mu kurangiza, inama nshingamateka yarakengurutse ibikorwa birangurwa na sentare yubahiriza amatungo ya leta kuko bayifitiye akamaro kanini muri rya nshingano ryo kugenzura ibikorwa vya leta, nayo umushikiranganji akaba yarakiriye intererano yahawe yemera ko agiye kuzikurikiza. Nk'uko twari twabishikirije mu ntangamarara, reka tugaruke ku ngendo zagizwe n'abagize ibiro vy'inama nshingamateka mu ntara zo hagati mu gihugu, aho nyeniteka Gerase Daniel Ndabirabe umukuru w'inama nshingamateka yagendeye intara yatowemwo ya Kayanza muri komine Matongo, aho ku musi w'Imana igenekerezo rya 25 Ruhuhuma imvukira z'iyo komine zari ziramutse zicara hamwe kugira ngo barimbure ivyaranguwe mu mwaka w'2023 bongere bahanahana ivyiyumviro mu ntumbero yo kugira komine Matongo ishishikara itera imbere. Ngaho nyene mu ntara ya Kayanza, intwazangabo zihavuka zihurikiye mu ishirahamwe Akonak zari ziramutse zitunganya ibirori vyo kwifurizanya umwaka mwiza w'2024. Nyeniteka Gerase Daniel Ndabirabe yari yateye iteka ivyo birori, yaranezerejwe n'ingene izo ntwazangabo zashitse ku mugambi mwiza wo gushira hamwe. Yagize ati uko gushira hamwe kwa Akonak biri muri ya nshingano ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu, aho yamahimiriza abarundi gukorera hamwe agira ati turi kumwe twese birashoboka. Ati Akonak rero irakwiye kugira tunganya ibiganiro ku maradiyo mu Kayanza, ico kikaba coba ikintu gikomeye cofasha mu gutuma ingabo ndetse n'abandi bene gihugu begerana. Buriya nta kuntu mushobora gukora amaprograme mushobora kuza mutanga ibiganiro ku maradiyo, ibiganiro byo guhuza abasirikare, ibiganiro byo guhuza abaofisiye n'abandi ku nzego zitandukanye, ibiganiro byo kuko mwavuze ko muri akarorero n'abaririmba babiririmbye bandanya mu bakarorero ko ivyo rero aya maradiyo dufise yodufasha cyane kugira ngo abantu begerane, ingabo zegerane. Ivyo navyo murazovyumvira mwumve ico bishoboka. Nyeniteka yahimirije abanyeshirahamwe ndetse n'abatumire ko bakura amaboko mu mpuzu bagakora mu kugwiza umwimbu kugira ngo yambona kazoza y'2040 n'2060 izoshike, Uburundi buzogere mbere aho bufasha ibindi bihugu nk'uko abakozi b'Imana bamaze iminsi bavyatura. Kuri uwo munsi wa gatandatu nyene, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka umwubahwa umushingamateka Abel Gashasi yari yishikiye mu ntara ya Kirundo muri komine Vumbi, aho yasanze abene gihugu ku kivi mu bikorwa vyo gusibura ibarabara rihuza iyo komine Vumbi hamwe na Marangara yo mu ntara ya Ngozi. Mwijambo yabashikirije inyuma y'ivyo bikorwa, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka yarashimikiye ku kwitaho kurima ivyamwa nk'amavoka, aho musesekara ushobora gushorwa mu makungu, gutyo igihugu kikaronka amafaranga mva makungu. Ikindi bene gihugu ndavye ngaha duhagaze, nagira ndabatera kamo mu kurima ivyo biterwa mbumbarugo, nimwibagire no gutera ivyamwa, cyane cyane igiterwa civoka. Igiterwa civoka ni igiterwa uno munsi gihambaye, kandi ngaha mu Kirundo kirahaba. Mugira niba kwe muba hafi y'ibindi bihugu bigihurumbira cyane, ntihakagire indimo yoharamwo n'imiburiburi n'ibiti 5 canke 10 vy'ivoka, koko murazi ko cahindutse igiterwa njabuka amazi. Cyane cyane no mu gutera iryo voka, murabe ivoka rishobora gusha rikamara hafu kwezi ritarabora, kuko rirahari. Iryo ni rimwe bita ruhere, ya mavoka y'ikizungu amafise duherehere. Irya no mu masoko mpuzamakungu no mu marimantasiyo y'Iburaya niyo usanga ariyo bariko baradandaza. Iyo voka ngaho irahaba, kandi murazi neza ko ijabutse ngaho itanzania, ngaho muri Kenya n'inzahabu. None vyo gutwara iki mu ndimiri wawe
guterayo ibiti vy'ivoka 10 ibiti 20 kugira ngo wironkera amafaranga. Yahimirije kandi abene gihugu b'ivumbi kuvavanura n'ingeso mbi z'akaboregwe no guharika kuko bisubiza inyuma itunga ry'umuryango. Nayo kubijanye no guhagararira amahoro n'umutekano ati nibakomeza inyabune narijya iyo ntara ifise amakomine asanzwe ahana imbibe n'ibindi bihugu. Inyuma y'ivyo bikorwa vyo mu isasa risanzwe rya Kigarama 2023 inama nshingamateka yarasozereye iryo sasa yisunze ingingo y'179 y'ibwirizwa nshingiro ry'u Burundi. Ibirori vyabereye mu ngoro y'inama nshingamateka yo mu Kigobe bihagarariwe na nyeniteka Gerard Daniel Ndabirabe umukuru w'inama nshingamateka aho yashimiye abubahwa abashingamateka kuvyo baranguye bitandukanye muri ico kiringo. Kubijanye no gutora amabwirizwa integuro z'amabwirizwa zigera ku ndwi nizo zizwe zongera ziremezwa hatibagiwe impinyanyuro zarungiswe n'inama nkenguzamateka. S'agissant du vote de loi, l'Assemblée nationale a analysé et adopté les projets de loi kubijanye no kwemeza amabwirizwa inama nshingamateka yarize yongera iremeza integuro z'amabwirizwa kurikira. Rimwe, integuro y'ibwirizwa risubiramwo uburyo bw'amafaranga leta yagenewe gukoresha mu mwaka wa 2023 gushira wa 2024. Kabiri, integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa inimero 1/3 ryo kuwa ndwi Rusama 2016 ritunganya ibijanye n'amadeni ya leta. Gatatu, integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa inimero 1/13 ryo kuwa 2023 ndamukiza ritunganya gushasha igisata c'umuyagankuba mu Burundi. Kane, integuro y'ibwirizwa rijanye no kwemeza amasezerano hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Burusiya mu bijanye no gufashanya mu gisata c'umuyagankuba uturuka mu butare bwa uranium. Gatanu, integuro y'ibwirizwa rijanye no kwemeza amasezerano y'imfashanyo inimero E2650 agakwego BI igenewe umugambi wo kugwiza ubuzi no guteza imbere imirimo ishobora kuvamwo ubutunzi. Ayo masezerano akaba yaremejwe hagati ya leta y'u Burundi n'ikigaga mpuzamakungu kijejwe iterambere IDA. Gatandatu, integuro y'ibwirizwa rijanye no kwemeza amasezerano hagati y'u Burundi n'igihugu ca Cuba mu bijanye no gukuraho impusha zo kwinjira muri ivyo bihugu ku bene gihugu bafise ibitabo vy'inzira vy'icubahiro n'ivy'akazi. Indwi, integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa inomero 1/21 yo kuwa 3 Myandagaro 2019 rigenga sentare ntahinyuzwa. Vyongeye, inama nshingamateka yarize yongera iremeza impinyanyuro 5 z'inama nkenguzamateka ku nteguro z'amabwirizwa 5 ziri muri izo ndwi twadondaguye. Nayo kubijanye no guserukira bene gihugu no kugenzura ibikorwa vya leta abashikiranganje batandukanye baritavye mu nama nshingamateka aho bishuye ku bibazo bijanye n'ibisata barongoye. Nayo imigwi yamaho mu nama nshingamateka iragira ingendo mu gihugu hagati kugira yishikire ku rubuga mu gusuzuma ibinabiriya ingene biriko biragenda. Sur le plan de la représentation du contrôle de l'action gouvernementale, l'Assemblée nationale a reçu kubijanye n'ubuserukizi no kugenzura ibikorwa vya leta. Inama nshingamateka yararonse umuco kuri bimwe mu byaranguwe canke ibikiriko birashigwa mu ngiro na leta biciye mu bibazo vyunganirwa vyashikirijwe. Ni muri iyo ntumbero umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu no kugwanya sida yaje mu nama nshingamateka kugira ngo yishure ku bibazo by'abashingamateka ku cegeranyo casohowe na sentare icungera amatungo ya leta kubijanye n'ingene uburyo ubwo bushikiranganje bwari bwarahawe bwakoreshejwe
mu kiringo c'umwaka wa 2019 ushira wa 2020 gushika mu mwaka wa 2022 ushira wa 2023. Inama nshingamateka yarashikirije kandi ibibazo vyunganirwa abashikiranganje batatu ba leta y'u Burundi aribo umushikiranganje w'amagara y'abantu no kurwanya sida, w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi hamwe n'ujejwe ubudandaji, gutwara abantu n'ibintu, amahinguriro n'ingenzi. Ivyo bibazo vyari bishingiye ku cegeranyo gifatiye ku rugendo rwakozwe n'abashingamateka bo mu mugwi wamaho ujejwe uburimyi, ubworozi, ibidukikije, iterambere ry'amakomine n'ibikorwa vya leta, n'umugwi wamaho ujejwe ibibazo vy'imibano, gutahukana impunzi, iterambere ridakumira, kunganisha amahigwe no kurwanya sida, kwisuzuma ry'ingene ibigo vya BBN na Blema bikora, hamwe n'ishigwaho ry'ibigo vya Brefpa na NAMSA. Umushikiranganji w'inyubako, ibikoresho vya leta n'uburaro rusangi yarishuye ku bibazo vyunganirwa ku cegeranyo casohowe na sentare icungera amatungo ya leta ku bijanye n'uko ubwo bushikiranganji bwakoresheje uburyo bwahawe mu kiringo co kuva mu mwaka wa 2021 ushira wa 2022 gushika mu mwaka wa 2022 ushira wa 2023. Icegeranyo cerekana uko amakonte cece 13 ubusa 27 na 11 akarongo amajana 325 yagenewe uburyo bukoreshwa mu kurwanya no kuvura COVID-19 casohowe na sentare icungera amatungo ya leta, naco carashikirijwe ko ibibazo vyunganirwa ku mushikiranganje ajejwe ubutunzi, ikigega ca leta no gutunganya imigambi mu vy'ubutunzi. Vyongeye inama nshingamateka yarashikirije ibibazo vyunganirwa umushikiranganje ajejwe amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, hisunzwe icegeranyo cashizwe ahabona na sentare icungera amatungo ya leta ku bijanye n'ibikorwa vyaranguwe n'ubwo bushikiranganje mu kiringo co kuva mu mwaka wa 2019 ushira wa 2020 gushika mu mwaka wa 2022 ushira wa 2023. Inama nshingamateka yarakurikiranye kandi icegeranyo cerekana amafaranga leta yakoresheje mu mwaka wa 2022 ushira wa 2023 hamwe n'ayamezi atatu y'igice ca mbere c'umwaka wa 2023 ushira wa 2024. Ico cegeranyo kikaba cashikirijwe n'umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta no gutunganya imigambi yayo. Le ministre de l'Intérieur, du Développement communautaire et de la Sécurité publique a été invité pour une séance muri urwo rukurikirane umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano yarabaye umutumire mu nama nshingamateka kugira yishure ku bibazo vyunganirwa vyashikirijwe n'abashingamateka ku vyerekeye icegeranyo cakozwe na sentare icungera amatungo ya leta ku bijanye n'ingene ubwo bushikiranganje bwakoresheje amafaranga yabugenewe mu kiringo co kuva mu mwaka wa 2021 ushira wa 2022 hamwe n'umwaka wa 2022 ushira wa 2023. Sentare icungera amatungo ya leta nayo nyene yarashikirije imbere y'inama nshingamateka icegeranyo cerekana ibikorwa yaranguye mu mwaka wa 2022. Ku ruhande rwiwe umuhuza w'abarundi yarashikirije icegeranyo imbere y'inama nshingamateka cerekana ibikorwa ubwo rwego aserukira rwaranguye mu kiringo co kuva ku igenekerezo rya 23 Munyonyo umwaka wa 2022 gushika ku igenekerezo rya 31 Kigarama umwaka wa 2023. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu nawo nyene warashikirije abashingamateka icegeranyo cy'ibikorwa waranguye mu mwaka wa 2023. Ku vyerekeye ingendo mu ntara hagati, umugwi wamaho mu nama nshingamateka ujejwe ubutungane n'agateka kazina muntu warakoze ingendo mu bisata bitandukanye vy'ubutungane
kugira ngo wirabire uko bitunganijwe hama utanga intererano yawo mu ntumbero yo kugabanya abafungwa mu mabohero. Tuboneyeho akaryo ko gutera intege umukuru w'igihugu nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye ku twigoro twiza two kugirira ikigongwe abanyororo bamwe bamwe mu ntumbero yo korosha ubuzima bw'abanyororo bariko barakora ibihano baciriwe. Mu ruhande rwawo umugwi wamaho mu nama nshingamateka ujejwe indero, ukwaruka, inkino no kwidagadura, imico kama no kumenyesha amakuru waragize urugendo mu ntara za Bubanza, Cankuzo, Gitega na Rumonge. Intumbero y'urwo rugendo ikaba yari kugenzura imibereho n'ubuzima by'abanyeshure biga mu bigo by'amakaminuza ya leta mu Burundi. La Commission des affaires politiques, administratives, des relations extérieures. Umugwi ujejwe ibibazo vya politike, intwaro, imigenderanire hamwe n'umuryango wa Afrika y'ubuseruko nawo warishikiye ku rubuga kugira wegeranye ivyifuzo ku bijanye n'indinganizo y'ibwirizwa rigenga amakomine mu ntumbero yo kurisubiramwo. Ku ruhande rwabo abagize ibiro vy'inama nshingamateka baragize ingendo nyinshi hagati mu gihugu aho bahuye n'abenegihugu kugira ngo baganire bongere babumvirize. Aha tukaba twaragiye mu ntara za Bubanza, Bujumbura, Gitega, Kayanza, Kirundo, Muramvya na Muyinga. Muri iki gihe cirima ry'impeshi, inama nshingamateka irashimira leta ko imbuto zirobanuye hamwe n'umwavu byashikiriye abenegihugu ku gihe, igasaba ko abarimyi bokurikiranwa bikwiye kugira umwimbu uzobe mwiza kandi ntiwononwe. Ivyo navyo ntivyoshoboka ata amahoro n'umutekano. Inama nshingamateka ikabitera ivyatsi igitero c'umugwi w'iterabwoba giheruka guhekura Uburundi, Iburinga, Igihanga. Au cours des différentes descentes sur terrain que les honorables députés ont effectuées durant cette session, il a été constaté une bonne saison culturelle malgré quelques difficultés. Mu ngendo zakozwe n'abashingamateka hagati mu gihugu byarabonetse ko irima ry'agatasi ryagenze neza naho hibonekeje ihinduka ry'ibihe. Turakeje leta y'u Burundi yategekanije ku gihe imbuto zirobanuye hamwe n'umwavu, tunayitera intege mu gutunganya abarimyi borozi mu ntumbero yo kugwiza umwimbu, kugira umunwa wose uronka ivyo kurya, umufuko wose nawe uronka amahera, eka n'umusesekara ushogwe hanze y'igihugu. Umwimbu utegerezwa kubungwabungwa mu kwirinda kuwusesagura. La sécurité étant une condition sine qua non pour atteindre la double vision 2024-2060, l'Assemblée nationale appelle tout citoyen à la préserver, chacun dans sa localité, en collaboration. Umutekano ni karaha mu ruganda ntibacura mu gushika kuri yambona kazoza ya 2040-2060. Inama nshingamateka yahamagariye umwenegihugu wese kuwuteramira umwe wese mu karere aherereyemwo mu gukorana n'inzego zose mu nyabune. Kubera iyo mvo inama nshingamateka y'u Burundi irateye ivyatsi igitero c'iterabwoba cabaye kuri w'Imana igenekerezo rya 25 Ruhuhuma 2024 Iburinga muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza, aho abantu n'ibintu vyahatikiriye. Turifadikanije na leta y'u Burundi ukwamirira kure ako kabi kabishe kandi turahojeje imiryango yabuze abayo. Et à communiquer aux autorités compétentes tout mouvement suspect. La préservation de la paix étant une responsabilité. Inama nshingamateka isubiye guhamagarira abarundi bose kugira urunani mu ntumbero yo kugwanya iterabwoba ryose aho ryozanana, hamwe no gutanga inkuru ku nzego zibijejwe igihe cyose bobona uruja n'uruza rw'abantu batazwi neza,
kuko kubungabunga umutekano ari inshingano y'umwenegihugu wese akunda igihugu ciwe. Ntitwosozera ijambo ryacu tudashimiye abafata mu mugongo inama nshingamateka hamwe n'inshuti z'u Burundi ku kuntu bama badushigikira. Bashingamateka bagenzi banje, kubera ko tugiye mu karuhuko k'abashingamateka, tubahamagariye guhimiriza bene gihugu muzogendera ko ari bo vyega cane ku bibazo bijanye no kubungabunga amahoro n'umutekano, kurwanya ubukene hamwe no kwiteza imbere. C'est sur cette suggestion que nous déclarons clos les travaux de la session parlementaire. Ni kuri ico gisabo dusozereye ko ibikorwa vy'isasa risanzwe ry'inama nshingamateka ryo muri Kigarama 2023. Akaruhuko k'abashingamateka kamara ukwezi kumwe kakaba atarako kwicara, ahubwo kaba ari akaryo keza kuri bo ko kugendera abenegihugu mu ntara zitandukanye, bakumviriza iryo bagona, bakabashikiriza imigambi y'igihugu hamwe n'ingene bo kwiteza imbere. Aha hakaba ari naho dusozereye kino kiganiro. Turabashimiye mwebwe mwese mwagikurikiye, naho ubutaha.